Mi ta kere ku ta lamentabel si ku ta saka informashon for di nan konteksto i m'a tende bisa ku lo maya e malesa di su amiga. Ai m'a mira su amiga a sali i pasobra amiga si tin un malesa di gaña no. Anto awe el a sali publiká ku si el a laga tur plan, el a laga plaka kla pa ehekutá e proyekto. Señor ta papia ku e loko trobe gaña trobe pasobra e no a laga ningun sèn. E proyekto aki ta un proyekto ku lo mester bai wòrdu gedraai via di pensioenfonds. Pensioenfonds a kumpra e edifisio i loke mi a bisa nan ta ku e informashon na e momento aki no ta disponibel di e status di e proyekto. Ke men ku mi sa ku tin un proyekto di Codemsa, mi ta biba e bandanan, mi ta pasa tur dia. E no ta algu nobo pasobra den nos tempu kaba nos a papia riba e kreamentu di un Wardi Polis Sentral. Hoofdpolitiebureau y e tempo ey mi ta corda un di e lugarnan cu nos a dirigi por ehempel tabata e prison bieu na Dakota cu ta un area cu ta nada Codemsa tambe ta un pero no tabata na nos disposicion but strategicamente ta un bon lugar ke men ta nada nobo y cu mi no sa di e proyecto men esey ta si bo crea impresion ey bo ta papiando gewoon nonsens pero loke ta importante pa realisa ta cu e proyecto a wordo ehecuta door di cierto hendenan cu mi ta comande y ora cu nan a bay nan no a laga e status di e e proyecto. Loke nan laga ta si nos a mira algo pinta, nos a mira cu tin deseo na esey nos ta sa, pero nos no bo no ta nos a tin update riba e status. Esey a tuma bastante tempo, niun hende na husticia por a dunele, anto uiteindelijk Dolphy Richardson cu ta e oud korpschef a duna cierto informacionnan cu no ta su responsabilidad y na final nos a reuni cu e directeur di APFA, e mes a bini reunion ku su adviseur tékniko, un ingeniero, i nan a duna splikashon riba e proyekto i duna tambe e status di e proyekto. Daar gaat het om. I loke ku ta importante pa realisá ta ku a palabrá algu basta aña pasá, no hasi nada riba dje, pasobra nan ta bisa ku tur kos ta kla, pero si tur kos ta kla bo mester a implement'é. Pero ta tin un palabrashon ku a un suma pa bo por implementá e proyekto akinan i awor e kinan APFA ta bisa nos ku tende eigenlijk e suma ku a palabrá e tempu ei no ta faktibel mas. Bo no por ehekutá e proyekto pa e suma ku ta tin palabrá. E idea tabata ta ku bo ta bai saka sierto edifisionan ku awor aki ta di hür, anto bo ta hinka nan den edifisio ei bo ta paga e plaka di hür ei bo ta paga na hür serka APFA. Dus no ta un edifisio di gobièrnu, ta bira un edifisio di APFA i bo ta paga nan e hür. Pero e prijsnan a subi di tal índole ku nan no sa si e ta faktibel. Na di dos lugá ta snei tambe ku a wòrdu bisá ku e plan ta un plan hopi grandi. E edifisio ta hopi grandi i ku ta tuma e lo bai tuma hopi ta bai tin hopi ruimte disponibel. Mester lo bo ke implement'é mes lo bo mester yega na un palabrashon ku tin mas departamento tin ku bai aden pasobra ta demasiado grandi. Nan no a yega na e konklushon ei tampoko. E gobierno anterior kende bo no por bisa cu ta tin un plan completamente cla. Pero en todo caso nos ta full informa, unico cos ta cu e momento cu nos a papia cu e sindicato y si e sindicato mi ta haña dus decencia ta pa mi lo ta cu si bo ta kier un update lo bay yama bisa bo si si tin un update. Nan no a puntra y nos no ta tin reunion mas tampoco despues di dos reunion pero nos ta tres luna nos ta sinta no kimente ta cuestion cu cu nos no lo a contesta of no nos a splica e situacion den momento ey y mi ta lamenta cu Bo ta escoge pa bay radio, bay papia tipo di cosnan ey. Mi ta kere cu como parti di organisacion si bo ke cierto update na e prome caminda pa bo cana ta logicamente seca bo mes un leidinggevendan den bo organisacion. Pasobra bo no mester di bin puntra ami si ta un proyecto cu ta wordo implementa bou di e corps, bo por a bay gewoon den e corps bay busca informacion. Bo no mester bin seca mi. Loke bo bin seca mi ta pasobra cu informacion no tabata disponibel den e corps tampoco. E ora ey pa bin purba crea impresion bo sa cu lo nos lo a a faya den algo, mi no ta kere ku esei ta hustifiká i mi ta spera ku e sindikalista lo realisá su mes esei ta.